Bhí muid a caint Cruthannaí dhaltaí Hannah, agus inis bhuailm sa súlacha harb I ríist, fan go bhfeiceimid in nanin muid na Cruthannaín seo os mo chóir. Measta Téaman seo. Tá trí chlis an, tá trí ilin, nó trí chúine, nó trí ilin, seo, Triantán, iontach, an seo. Ní rán nach slis amháin, ní len ilin an, seo, Ciorcal, iontach. Ó, ceann seo. Bid nach wachtu ceannach ab seo Hannah. Cefid slis an seo. A haon a dó a trí a ceathair a cúig a sé. Sé cín. Agus cefid ilin an. A haon a dó a trí a ceathair a cúig a sé. Bhfuil is ced a sin? Sin, Heicseagán. Abara, Heicseagán, iontach. Téaman seo? Ciorcal. In seo? Triantán. Téaman seo? Tá cheirre chlis agus cheirre iling le feiceáil. Sin? Cearnóg maithú. In seo? Cearnóg eile. Téaman seo? Cheirre chlis, cheirre iling, ach ní cearnóg atá. Seo? Dronuilleog. Agus in seo? Seo? Dronuilleog. Agus Téaman seo ar deire? Sé chlis, sé iling, sin? Heicseagán, iontach. Nis, anin muid iad ach bhfuil muid an aníad a chruthú. Tá clár am sós mo chóirin seo agus bandaí leisteacha, agus bhuailm sa cuide go na Cruthannaí sin a dhéanann seo. Fan go bhfeiceime. Mhata me gur a Cearnóg a chruthú. Cé tá tábhachtach faoi Cearnóg? An bhá, tá cheirre chlis, cheirre ilin, agus tá na sleasa ar fad ar chomhád, iontach, mar sin. Má haim trasna, trí fís an seo, ca me gáil síos trí fís a chomá, le go mbeidh gach slias ar chomhád. Tá haon dó trí, trí cín trasna, haon dó trí, trí cín suas. Tá siad ar fad ar chomhád, iontach. Nis, má riann me sin mo Cearnóg I gá le, cid a bheith sam, be gan ús a dín banda dearg go geamh seo. Má riann me I gá le, fan go bhfeiceime. Síos an seo lárbáide agus timpeall. Cén Cruthanna seam? Triantán, an bhá, tá trí chlis agus trí ilin an, má riann mo Cearnóg I gá le, an bhá. Nis cechan dhéanann Dronuilleog an seo? Cé tá speisialta faoi Dronuilleogaí? Cheirre chlis, cheirre ilin, ach níl na sleasa ar chomhád, an bhá. Mas únús a me ceann gorm, mar sin. Cif má haim trasna an seo? Má haim trasna trí cín, ach in nuas ceann. Nis tá rá chlis tá fada, agus tá rá chlis gear. Iontach. Nis, chomá le clár, tá tú ná an stinsel úsáid chun do chud Cruthannaí Harins, mar beid nach mar clár mar seo sa máilead. Fan go bhfeiceimid an seo, tá stinsel as an seo. Mas tú darniú me Ciorcal a dosach. Peann luí am. Tá tábhachtach go gcuiníim clím dagan an seo mo stinsel, nach dúgam ceadró boga. Agus an sin, tá me ná mo Ciorcal a Harins go deas néite. Beidir Cearnóg an geamh seo, so cúnig gríimeid go docht dagan. Agus tá Cearnóg am. Me ceann amháin eile, mas ú darniú man Heicseagán, an cruthnú sin a phléimid in jobh. Tá an sprí bantlóp sin. Nis, beachtas a tarint do Cruthannaí dhaltaí sa mála chomá.